Dul, ayo sih Dul, pulang dulu lah. Ah, lu baru nyampe, baru 5 menit ngajakin pulang aja. Kita tuh harus olahraga, Ul. Mentang-mentang puasa, lemes banget sih lu, Ul. Ya ntar sahurnya sayang sih Dul, lapar lagi lah. Kan hemat nyampe sore Dul. Ya elah, Ul. Sebentar lagi kek. Tapi ngomong-ngomong hemat Dul, tiap masjid kan ngadain buka sama sahur bareng tuh. Iya. Kita kan dapat gratisan mulu ya. Datain Dul. Masjid mana aja yang ngadain itu? Tumben lu cerdas banget. Ya iyalah kalau masalah makan minum mah. Kalau kita buka di sini lagi, malu Ul. Ya makanya nyari tempat lain lah. Oh iya ada. Mana? Masjid An-Najofa. Oh, katanya seger-seger itu ya minumannya ya? Bukan seger lagi, sebuah. Ih, ada kurmanya Dul kayaknya Dul. Iya. Udah gitu kalau sahur ayam geprek. Ayam geprek. Di daerah apa? Udah lah pulang lah. Malah ngomongin makanan sih itu. Sabar kek, gue belum keluar keringat. Wah, duh. Kenapa Dul? Itu. Hah? Itu tuh. Itu apaan? Aduh. Ul, putih Dul, putih. Ih, lu kan puasa batal lu. Batal-batal. Seksi Dul. Ayo. Udah pulang lah, pulang. Ini liatin dulu. Tuh kan, ngasih kode ke gua Dul. Orang dia yang ngeliatin gua Dul. Lu ngurangin pahala lu. Capek dong lu puasa. Ayo cepetan. Bodoh amat. Ntar dulu. Ah, cepetan. Ayo. Pala lo malah ngeliatin sono, katanya suruh pulang, ngeliatin pala. Pak Ul sama si Abdul kemana ya? Katanya mau jogging. Tadi sahur di masjid, gua tungguin pulang, gua mau ganti baju, pada lama banget. Kan iseng senam sendirian mah. Oh iya, kagak usah bingung. Sekarang mah banyak instruktur senam di HP. Kita cari dulu nih di media sosial kan banyak nih. Tuh. Nah. Buset, asik banget ini mah. Gua ikutin lah. Ya enggak? Duh, tadi mana lagi? Nah, ini kan bagus nih. Gua ikutin gerakan ini. Tuh. Enak banget ini. Buset. Buset. Ini malah gua yang pusing ini mah. Aduh. Masa gerakan senam begini sih? Aduh, lemes lama-lama malah. Ah. Kok badan gua jadi pegel-pegel ya? Nah. Nyari lagi ah. Tadi mah gerakannya agak ngebeat. Gua nyari yang slow kali senamnya. Nah, ini kan ada nih yang slow-slow nih senam nih. Nih, tuh. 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 Buset. Si Jarot mana ya si Jarot ya? Aduh, si Paul pakai pulang duluan, orang mah setia kawan kek. Tuh. Rot. Apaan? Gua tunggu-tunggu lu. Ayo balik. Lah. Rot. Lu lihat apaan nih, Rot? Ini gua senam tadi sendirian. Nggak ada instrukturnya kagak enak lah senam. Rot, percuma Rot lu, gua bangunin sahur makan ayam kecap. Percuma apanya sih? Ini Rot, lu kan lagi puasa, Rot. Apa salahnya gua senam, bagus buat kesehatan, coy. Ini Rot, pakaiannya vulgar banget, Rot. Si Paul aja di sono. Gua larang-larang sama pakaian. Rot, di luar Ramadan aja nggak boleh lihat kayak gini, Rot. Apalagi ini bulan Ramadan. Emang kagak boleh? Percuma, Rot, lu. Percuma, Rot, lihat kayak gini. Percumanya kenapa? Sama aja. Ini seksi. Dalam Ramadan itu harus menjaga pandangan. Lu yang membatalkan puasa itu cuma makan minum doang. Betul, tapi lu mau ngeri pahala. Rot, tuh seksi banget, Rot. Vulgar. Lu juga lama banget ngelihatnya, sama aja. Ya kan gue ngerasain lu supaya lu gak lihat ini. Noh, si Paul juga di sono. Sama. Ngomong-ngomongin gua, lu udah puas aja dikasih ke gua lu. Ah, udah ayo balik eh. Sono nih Paul nungguin no. Percuma lu puasa, capeknya doang lo.